Hiva, family me oreva, pia hoko, taireva una taufuaro. Ofa Fui Finau. Whātātahi ki mātolo e family. Me tonga wau ki ngalo pe. O au mau iei. Mau tālolo pe o tangi ko tai whi mawai. Ki alofa mai e a whiona. Whakakoloa. Whamonu ia. Ngā tunga katau pe tunga whare. O Ofa Fui Finau. Ia mau whawhitai atu ai ke te koe. Ia wa whio mai koe amana ke le vai mau whamawai. Mātunga pe kai tai mi pe moe kua ngā. Mea pe mau tangi atu. Hale mai la maari e. Whatungia e siasi ka mai, whatungia e whamiri. Ma kore pe kai te koe, whalala pe te tūla. Lau ke whakahe tai whalawa Ofa Fui Finau. Ia mau whawhitai pu whamaro atu ai ke te koe. Ia wai e mau tatapa ke te koe, halanga whanonga e whamiri. Alofa te koe te pe. Ma lotu e kuhaka te haua ku mau iai. Longa ngai mea au tonu, o tau, hu mo kau ka e lotu.
Whakatolot pia e hafion. Waya melang sa mau whamanu e mau tāpu aki. Koe katonga menu o pitao au. Sisu kalais ko mau e, mau whamui. Ebe. Kamata mai o ki gani ki tāpu. Malo atu lava ko nga uruaki e tau ki poro karama o tui pe tau o e maafana e tau kawa Ofa Fui Finau ki sasu sukarasu kawa no nga ki uni ako sia nai tu ko ga no matua ka pepe ko sia family Finau ko whangata mai na whai whekau ka hatoa pesa stonga tawatai na e tau hoko te tawa senita e tau ki poro karama te tuku pe a whainga Mariene, ki a Mina, ko e Maria, toko warai tahape, whako William, ka tak pe Mina, na smau e wili whainga Mariene po, a kou tui e sio a ofa, oku ke heni, oku ne loto pe ke kau he por karamba. Osko ya te tuku lea whainga Mariene ma anarea, o tama ya mhiptanga ofa, e wholau mai me tonga. Ya osi lewa ko ia, te wanga whainga Maari e heni, mea Amelia ko e Maria hala. Ko hala, ko e foha ia o similai, ko toko walahi ia, e tama ya ofa. Hiri pe ko ia te tato kau kata. Mori be ko ia ha ko manatu meri e pe o pai kia ofa ko tangata poponga mari e mo do pe ko pa a mai ki o kalanin me cross church Ogo, hango pe ki ai te Otara, si o ka off. Hawhiwhia ma pe
Fazia uma bebê na fofonga, faz mari, ele tá indo para Ofa, que é Foi pouco aqui, Ofa, bem, que foi. Ofa lá dentro, meu temos ien, aqui família, nem Christchurch. Foi a Tapi ke eki. Te fa ki manat mele o tomato ka fafta ila ki o tua. Ya ko je fa nga mali mo. Fa lo al fa mali ya natula. Mo fa nga mali nga me ko tua pe ka taula me ke fa ta anga ma va ko o tau ia ya pong ini. Ya ka ma va hen ke bahu Pea pehe kia i me whakaeke o tau I heni. A me pe ko e whahako nei whai he witou ai ko ngā ko ana lea whiwhita pea ko lea nei witonga ko taha pe au he whanau e tanga o wha. Pea ko e tuunga pe a lele mai ko e te tuunga I hame tuunga pe he o wha tata pe. Ko e lahe ngahi manat meri e ia ki tunga ane ko ni. E he anga e mau tutupu hake I baba Auck, e mau whaena e nari mai tine ia. Pea, tan lahe o mau o ko whaasisi e taimi ke awei ki mau tolu ki hore. Ka na ia e tan lahe na e a te o tano pea o ki a te au. Na e whaataim ko toa pe ko whaa. Hori mau pe ke whae ke albi pani ki vale. Kia suriet. Suriet na mafubao te opit. Pea na e whapepe ka rai ni iko o mahanga maua. Mo suriet e hanga e matutupu. Pea na e whaale mau pe albi pani ki vale. O kaya e peo I pea mo ofa. Pea o kumanatu kwa lele ka ofa, na kawa ofa I langa ape ako sa ile hai baba. Pe aku ilo mau pe e au ia ai tai bahi kwa ofa. Fa ala tu ki be ao. Dan ko panat mau pe ki le kwa ofa fa. Ham tu pe ha ma tai hore ba. Ke oku Fakaosi pe ka ku fa ba ko se lita ia ofa. Ya whae whondonga o mau whi puringa ki ai, ka hoa ki tonga o mau hoa ai. Ka ua ki tonga, o toi whelak mo ofa o ne mari mai mo kere tiola ki whatai. Hangai kon a toi waofia e whio mo ofa, ale mau pe mo hoa ki whatai, mau o ngai puka. Pea mau hao mea ke tahi koe nau mari ki kolo motua. Mau hao ke tahi koe kolo motua o whangota ai. Nai pehe e angai mau whiohi mai mo ofa. Pea koe fofo hao ia hoku mari ki tongani, ki lusilani. Koe mai e ofa mo kere tiola. Pea ke hange na e motua e mau whiohi. E foi taimi ko ia. Pea Tako whata noa na e kau koe ki onga tunga ane iki ko e mau whae. Na unga na mau fuwao whehe ai. Whanga whae tangata lalahi au na tore ngai whai whekau he lotu. Pea na e mau fuwao futok aro e mo tunga ane iki o he whai whekau. Ka na hewa ko pehepe. Mau hau ki tonga, na hau ki tonga. Koe mana sapat kotoa pehange na ukori peke alo kia fui mo breane. I bautu, ke sapate ko lele mo ki whanau mo fo I maa te wā ko alu api ai. Inga pe I he whiohi koe a rāwhi. Ka koe manatu wha mui koe ka o whanau lele mai ki heni. Mahalo koe wahawhi maa walu nei.
Pea hawa we he putu ke he pe family tamai. Pau ki I pepe atu he marketi. O vale a ofa de se o meka te au. Ko hawa e te o naki, kau pe sa pate monite, ko foki ki tonga. E pau ko ia ko nga ofa ke o mena na mau mai. Pe la mo ke tuku mai ia wai, ana foki na wai. Tuku le rau ia ofa. Kage te hoko ate mange te ofa. Pa ma opo le ba ofa ni ki marketi. O ma te penane fuwen la. Fa o ki ene floti ma nea kato. Ma haki api. O kuia le tiola. Koe. Tana me ofa. Ana, kai fulo i eni. Halo be osa na mai na ta. Kani ke fi ha. Ko to na ke. To o pe pa ofa. Fakama opo pe ko saka pa ko hila ko TV mana e o pe tolo. Ha fu me a ko to na ki da pina. Fakama opo. Fa o ke fu e ko ni. Ma pe ha ke so pin. Hif alo to me a ko to pe ki fi ma. Te alo ke ai ho pua. Patu ko na ki pasa patu pa alo mo. Ko wala to hangi ko wala na ipe. Ha to ha me ke ko wala. To ope me ke o vale apina no foi. Te what the fuck. Hifo te tunga ane ko. Whakarehat ko tunga ane tanga na whai. Ako haki ngespuha heni. Whai na mari ke whaoe. Me utu whiwhine. Mau mai ngespuha me mui. Whaoe puha ko ni. Ke whaoe puha. Lele tunga ane. Whakakakaton ki whingai pe whao pe. Ki usio pe kuho osi whono pe ata apune. Pau una he bodu te ki tō. Kai toki wange pua. Ko mea koe ta e maari e. Pau ki tō ngau ke ta mau pe ki Fakaosi. Ta mai ofa. Anda. Nea kane nau whao ati lo. Papa, iho kone na e mau pe. Pat na e ke hanga he kasto moto e kai. Ka taimi koe a o te ke o ilopa koe ha mena i loto he pohe he kane koe. A hake koe kane koe ni nei. Iai pe moi ukapa pulu e nei lake fuloto kane koe ni moi sipi moi pulu maasima. Alu kata he loto kane koe ni kake. Ka koe mea koe na mahino ka te au. Ko si whenga tunga ane koe ni. Ha mea pe laku ke puha koe ni ke si ke alu mua ki tonga. Ke ofa. Nea mona e motu hia e whengi. Nea pia tahana. Whenga ke wao mai. Ki ngalo. Ke ngalo ofa. Nai whai. Mo ki mea. Na tura pe nganga pe taha ofa ko. O koe ke lawa ia o pūri mo mato. Ai mea a koe whafonga mari. Mo mea a koe whakapango. Mo mea a koe hua. Tanga whawheo. Ngā roe ia mautoro mau whakaapa. Ko ofa whokia po alpa bepa mau wawa. Ko whawhau mui mai wafta fituna ma fitaura. Mehen mo ofa. Ko ne ai wa elisi. Ngā roe ia ofa ma whakaapa. Ai pea foi mea ka elisi mau wawa ka mea kata ana. O tiki te whakarolo. Koe ngai whonga pea ai whenga koe ke toi wao whiange. Ka koe mea pea na whaame whimotani ke ulele mai. Ke o whengai pe ke o hao ke toi fusi mai ai
ano fo ke bao hake ko si fahu ke skoto fela ke mo si fana vika ana suri ko fa fela pe moya ka ko fie fela lava mai a honi ko si ha o felo at mo ta me family hole la ko pe fo ka fano pe wi hingo wa o ku te ilo at ko mai no ko hai ka ko mo ni ko ma ko mo fela hole la ta ka ko to pe pa ko fie ai ko le mai me to nga o fio no motor ka ma tiola fa malo atu ngai timeline nai pa to kon ma mo ki family te ngalo pe ko si Ofa Finau o fa la he motor ngai ta pa ko to pe na la via fil motor ko ni i ho motor ko ni fa malo atu le va mala ka ta wa Kia fia ba tau ha nga ko vuni va lo taimi ya ko kai meri o itaniti patro wa mo fahu hatala e ki halot a sola mo vulang o tau lo nu ko ma malo e fa ko ni fa malo at ke vi to e o me fa nga mari po ke la via e pom fa ko ko ni na kai ke ton ke la hen ka ho fa ko lo au ka ko la ko ta wa ta pat mo te kia ne mo tau I heni ko no sinope ka fa ya tau manat pelie ka uinga ko tangata nai ofa he ko hono hingwa ko ofa ka e tikai mo ke la ve ki he manat pelie ka la fra ho ko te fini motua fa ho ha ko pingoa ko Ofa Finau o ko takai fala ke motua ko hala fo Finau ko ne tamai ko similai lahia similai ia maka filia o ka ana ofa ta ko hinga ia se de fo tua tu ko fa malo lai ke wi to he o mi ke lave he ni he ko ilo I pe hau whangarata. Te vai me hoto ngō ki uhi ke ta hoa, ke o spente tupe ke nā hau kato na hingoa, mo te tu o nā lele mai mei ai. Te ofa, whaingata ke maulea ta tau ka te koe he pongpong koe. Koe tau I he ni, maulea me ngai wheitu o ke ke. Ko lere au mei motu o ho no whahe wheitu o ke ke. Karere mo kalasko ni me Amerika mo tonga. O tau I he ni me apeta. Ko mafi o egi o kahe. Pero e tau lea peia ko whawhita. Tau kei whawhita he mea ko toa pe ko tau lawe ai. Pe ko tau tangi, pe tau fia. Mea ko toa pe ko mea egi. I hoa whapea e ki kone omi ki tau tolu ke whakahai ono langlangi. A honi, hange koe lawa ka manat meli e, si ke whakamatala ke ofa tangata koe ne o whai, koe moone. He tapa ke ke kotok. Hene kei I he mawe ne whai koe ne whakamaketi, mau kei o kalamin, lele atu ko whikawai pe ke whaafuluti. Whawhai pe ui ki mau tō ke mau o ke wheitu o koe whanof ko ke keli. O whatua he o mau se asi se astonga tawa taina. Ne mau kei lere mai na e toi kehe mau lere mai ko ia. O ku wha o fuluti. Ka toi o mai mo ki seniti ke mau utu. Ko mea na mau mo ina ke ahtai te mau lea kana e o ngoia na e lawe ia he loto o wha. Ai to koni na ne whai. Maloloa hala. O se awa ofa ke tunga talo sisi. Kai ke haku amana ke taha.
ke awanga ofa. O nai apo ai ko o vale kumai me whare lotu. Ofa, ko hingai mau he ni ki atu peha mau tatau ki ati koe. He ko tatau e tahana I kuna. Ko I kuna, mau lawe monua he a koe. Mau lea whataha mo I sāme, te au tau taha kai sāme, Vestolu, e Isileli, tō umau amanaki a Sihova, me he tainimi, ke whaiweo tangata. Me tatau ia e, tā mai e ki kon ka ki tau tō family. Tō umau e tau whalalai a Sihova. Pakapoko mena e whai e ofa koe ofa. Tu mau ai, ta mui ai, molo mui vae ai. Ko ia pea e tala monuat ofa, toka he melino, mo nonga eiki, toa ofa e kiata. Ko kore ke kongo kiwi ki, ke na whaau katana ofa, ke a moha say goodbye ka ofa. Mo tala mo i tūna a whai me iai. Nō family, tō koe ngonga Sibling Finau. Lele mami o leo. Koe kataki pe toki ne whapalangi pe. I think when I want to translate something in my heart, I talk better in English. When I think of memories there are plenty. But I think one of the things that ring most favorite in my mind is his smile, whether it be you visiting him at home or at the market. You're always welcomed with a warm smile. And one of the hardest things to, I guess, to say goodbye to is of his heart, and it speaks to his name as well. Couldn't have had a better fitting name. His warm and kind heart. But yeah, there are very few people that I count as father figures in my life, and good role models. But the first one of them, he's one of the few men that are closest to my dad. And it's funny because a lot of my cousins said my tavala is too big because of my name being named after my grandpa. But this man is my dad. It's just like my dad. So this is me showing respect to a great man that has had significance and influence in my life. Malo lele everyone, ko kuma ko natai Ofa Fui Finau, peha ko lele mai me hole wa vava'u. I'm Simi's younger sister, and I think he's basically covered most of the greatest things about Ofa, but I just thought I'd also share my little memory with Ofa, which was the last time I visited him. I told him that I was moving here for school, and he was so proud of me. So this was the time that Dad had already passed, and I was so excited to share this news with Ofa. Knowing that he was very close with Dad. And I remember telling him that I was moving in here for uni. And Ofa told me, I'll wait for you. I'll wait for you till you finish your uni. Ofa, going ko lava ko ako. And I was so excited to show you. I wanted to show you the news, but I wanted to show you in my gown and my certificate.
whalahi atu Ofa. Please send my love to Dad. Goia peki lea o whalahi atu. Kei tō te tau tai mi, tō tai mi te ua noa. O hange o ku. Hoka e ki koi, hoa e taha koi ni. O mea ke me print back in memory o te puanga Ofa. Mea nga whaka ja ungara ka tonga. O tō tōng te whaamu o mau pēto o tā whaahu i e mea kota. Ata uhi, o ki tō tā koe, hoko koe whanga Ofa. Kara pē Ofa e koe me ki pōnu. Ka tak pē se ini o ko kore koe te ke hao, tai koe ni o kai wāna. E ko ilo pē ia siria mo aki. Nai ke he pē ki tuunga na ia ini mo Ofa. E pe whanki mea na whango fui pē Ofa kai. O ko hango. Bit confusing. Nai to tong ki acknowledge pēa. Ka anga whakamari mo mua ka teia. Anga whakamari ko ni kia se ini. Whana ki manat meri. E osko ia ko fie mao to taha. Taha e ngai best friend yo Ofa. O sione palasu i ma. Kono ki Ofa fine si taha. O Marianne Lisola. Ko whakaingoa ia e Ofa. Ko ne whae ko Marianne. Ka whaingoa pe ko Marianne. Pea ko Lisola. Ko Lisita ko ma Ofa fine. Pea ko au po kingoa ko kere ki ora. Pea au ire la ki tahini ko ni. Ko Marianne Lisola. O uhi na malolo e nau tamai tonga. I e mahina ko osi. E nai whanonga Ofa no tala mai. Pene eke pe ko hai pea tarangi. E koe rea a whana ni pe. Sai pe he vale pe ana whetauraki. Kana kai ke uilo e hoko fumo ni pe. Whainga maari e koe ni te wangea mase e ni. Marianne, I'll keep you a bit of time. Share a memory with your dad and your uncle Ofa. Mara.
Kani mea ki whawhea ke alofi o e hau. Pea koe whakawhitai ana mai ia. Ko e ni. Whakahoka tu inoa. Inoa ko se uniform. Pea koe tahine whika hosi si tahau. Ko whewhine a Ofa. Ko ki manatu me lie ko. O mai pili ko nina. Ko e ki whae tangata ko e ni. Nana si i. Kalano ai pe loto ai kato. Ko e ko mai ko ala ka ko maua pe mahari aki ai kai ke ilo ke o ko Ofa ko ako fie Maria ko ilo I tala I fineki ko ke hau pe moa ki tala fa ko mai ko mele tala mai Ofa kepia tala fa ho mai ka to ki hano tawa ka hui sao pe ko yo lai ngai mana neri ia ki si fai tala ka Ofa ko ni Ofa ko mawe Ofa lai ka te ko kai ngalo ko e maui Good morning, everyone. My name is Mary Ceremonial, and I'm surname over here is number 9. There's 9 kids in our family, 6 girls, 2 boys, and I'm here with my 2 older sisters sitting over there, and just like to thank Philippi for giving me this time to say a few words in the memory of Ofa. Ofa, I'd like to thank you for giving me my name. And also, being my dad's best friend. And
ngā whitingi. A lot of memories of Ofa. Happy memories of Ofa. But one of them, growing up, is we would go to the market with my dad. I never really understood their relationship growing up, but I remember my dad would sometimes tell me, just go pick the fruits. Who cares about the man standing over there? We take the fruits and we lele. And I would sometimes look at my dad. That's when I didn't really know Ofa, when I was younger. But I remember my dad saying, Sakia, siana koe, o tau takaha koe ki ai. Tau to'o pewhuruti, we're not going to pay and we'll just walk. And growing up, I realized that was Ofa and my dad's friendship. And when I would go with my siblings to the fair, Ofa would always cook me some money in the cinema. And he'll look at my siblings, and then he'll look at me, he'll tell my siblings to go away, and he'll give me the money for my lunch. And for that Ofa, I'm so grateful. I had lunch when I went to school, and I just want to say that I love Ikeleti, and I love the kids, and I know that this is not a goodbye. This is a see you soon, and Ofa, please say hi to my dad. And I'm sorry if we didn't visit you. His dad was sick. But I hope he's living it up upstairs and catching up with it. And I just want to say that I wish the family peace and comfort during this time. And I know that our Heavenly Father lives and that our families will be blessed. And I say these things in Jesus Christ. Kamalo ke ngai lai lai ngai mala kuye ma ho pa ta ka na roi pa ka lo to lai ta cho to pa ka la o fi ai ta o fa ka to pa ni fo ke fa na mari Fakaosi ta pu nya ke ta ki po ka ma ko hi ta haya ai na hi ka ga me a o fi o I spend on the time ni Auck ke toi hou haua pe a mori mui a Ofa. O ta ngata ko te wita tu uta. Kanga maari e koni mātai ta wite. O hu, te take it like te wita, te a Fakaosi ai pe. Kore pe ke a una ke toi hua mai e tau hiwa tuku. Pea te kore rewa ki a ta aufa. O toko taha ia o e kau umotu an nei tōrewa, o whamiri Finau ke te Fakaosi. O ne osi lewa ko ia, mao ka tau whainga maari e lahi, ki tau whiloa ki mo Ofa, o lere o au, ki he hawhe a hiwa. Ia koe whaiwaha a hawhe hiwa, i e toi kua tā, ki tūkua nge mai ki whanau a Ofa, o na whanga mokopuna. Ia pāsi lewa ai, e kau piso pe ke Fakaosi. Tau mawahi pe mei heni he hongo fulu, ko e taimi e whai ai o Ofa, e whakau ke o na toto mui e tāda. Mo ka taki pehi mala e o e nai papatoto e. Ko
ngari ala tāmaki, mo ilo i tō mahaki, mo tōru mo lawa ki mala e ka mo lawa, mo tōru o whakapoto anke o te mo lawa te ke o mo i opa, ai ofa mo maa. I fi whakaosi atu pē, ka tati lalo ka e wanke a te wita. Koi konga ia ko wak whakaosi a oka, te more ni. Nane pehe. Mahu inga mau pē ai tokoni ofa. Ka whikai tatai ai tokoni ofa, ke toki kore mai tō tāko ia pe whakahoko. He koe ofa, me aia, o anhaki he loto. He koe mea whautu ai. Hana whakau ki ai. Nau whai ke ta niku pē pange tai whakapoto ne ngai whaki. Anau ilo i ngau ke koha whamunui ane mo ui ne pehe. O tokoni ofa o kai ke whakangatangata. Pa o kai ke tālia, ke toki whakahoko mai e a taha ui fia maa. O tui ka aina, ai mahen. Ko ahi ongo e a fui maa. E tau maa o ke konga whainaka. Ai wahe ai o whakari ke. Mā kona ta anga ea ki ka hoko atu ai konga ea pakai kui kene mo ui na la mai. I tūpanga rea whakamari e koni mā te wita tū uta. Ua mai rewa e tahi wae una pe hapataka ta aufa ka osi e tanki poro kala. Whatapoa me moan. Ka te ura me roa te whakapoa kara. Whatapu e tamara i kō whara. Whaki mana tu me ria ke tamai ko eri. Waki ui mai e se sukara se kapana ni ngā hati kuni. Taha taimi nau whoho siwa i ka mai ai kua ni. Kua te wilo me hai ne e ake a kua tō ofa he ka mai ai kua ni. Taimi ngani o si. Tai ona si se ofa. Nā taimi mahe puri ngaki ai. Oki e ke ki hana hoa o he mitu kia o. Ka mai kia e whare nā te ua kia. Alpa pia kumi e tamai e tōki. Hapi tōki e māu wasi. Nā kua e whare kua ni o kai tamai e tōki. Toko mai pa. Nā hutangi ma o mana kai. E te rau e tāponi ka kente e me te ana. Nā hutangi ma mai. E ofa. Ka ofa o i he. Ka kore ki he tamai i te kuane mai kua ki kua. I kā meri. Ofa ki kua nupo. Nā me muri e kina koe. Hane maloku ma tamai e ki kuni. Nui te rawa hau te mea i mua tā mai kamata ki aki. Nō po te wā mai he tau. Wā mau mele he tangata mana koe na te ke wahe mea ko na kanga whae tau te tamai e kani.
Ana kuru te o ta mai ko. Sei tu ko do pe wa ki. Matala dala no mo ho ta mai ko ni. Mahino ke te o ngai shi ma na ne shi ma. Yo na ki a pi. E konteina nei lau mau pe ki ai uroa de tu te to. Ko ta ni te to ka ki ai. Whai me o ka loto ki ai. Ana ku to ko ni ki ai. Na whai ai konteina ko ni o to. Na hi ai ta mai ko. Tonga ngahi konteina usio mau mo ne a. Ngahi pe mo e ta tau pe. Peo mo pata mai ko. A me o mo. Ko ni lau te ko ka mo e te pe ni o te fai pe pe. Na hi ai ta mai ko. Sai me va so se mo ia o. Roi la mau pe ki ai por mo ki a ko ta pe. E ki hona wa pi. Hi pe ta mai ko ni ta me ko ha le so ni ai sa pa te. Os pe ko ha pe ha le so ti ai. Tai ta ta pe. A ho wa si. Wa ma tu ha ke fa ta no. Os pe ko ai no lo. Olha ta mai ko ni te mi. Wow. Ta po. Quando eu falo o to ko ni ta mai ko ni. Tu pe de na mi ala fi ai na ko na ko ai. Na lo to ai. Ya fi ai mo fa ni. Ah, wow, so lo mo ta mai ko ni. O se ro tu pe ku ma no ko ko pia mi pe di fa ni ki ai. Tu o ke ma mai mai. Ala mai no ni ma. De pouco eu pude só. Botou. Estou com a tarde muito boa. Eu estou de boa, assim, não foi uma coisa mais. Eu tau whiwhia ko tau pehe ngahi mana meria tau whanongo ki ai. He mou ia ta mai koe. Ko ta tau pehe ki hoto hiki wā. Tau hua pāpala hiki a te iga. Rai ngā ko tau pehe ko wā. Tui he maa mai ta koe he pa. Tui ngā ue he ka whai. Ka whai. Oi mau ha o he ka mo to ta. Ko la wa o. Ta jina lo ga hi kai na ka fi. Wa me ki a pa si. Ma o ho ya ka mo to e me ki le mo fa o fa si su ka si. De
Whamamore atu i utou. Si mua mawhai tau lotu. Te kore beri au uwha. E tuku ke whai au i mai atu meri. I kama ai koe. E u hao meri e au ki koro tu wara. Tangata ko ni na ita ke ilo ya ya. Auto ilo be tangata ko ni ilo sklai. Ya. No fat mo ki. Auke de yo mo ki feito na mo no foi us ani. Ai vai yo maheli mo tangata ko ni. E nai, lahia e taibi koe, na mawheo hea ua tangata koe ni, e taibi na mamahi. Ka oe, amai koe ni, e kia. Le, amai ani na nea haka, hata ha'i ki mautoro. Famili hore wako toa pe, e nusikai. Kau e whanonga mo ta atari i taimi na ke whea ai o piki mai ne ngai pene furuki me e skauti ia ko au e toko tahana o whakamatari ni lahi taha e tangata ia na e au hou e tangata e whanau ke puke ia au hai ake a mai a kata hai mai mawheo. O tangata i. Kau e tangata ni e te hau. O ni e lau koe. O mai koro ane more. O more ai tangata. Tane hau a pakataha i ki mautoro i noga i o mau hore. O ki mautoro i whākau, o mau poko ai koe ni. O kai ke iro ke te mau iwi. Nara ke pōpaki ofa, ia te koe, ofa. Aru, ua o steu mai to api ni hera. Ko ia pe, ai ki mana meri, more atu kai. Ia ta taulotu. Ko tua mafi. Ko koe na koe mau tamai whae wani. Ki mui ke mau rea, ka ko tokai maananga e apu na e o ki mau toro ni koko whanau, ka koe whanau whatupu hau hau te ki. Kai whanau, arua kupe ma whoki, kai whakawhitai, e o tua e api o tani. Nā i kai teke lau hia, e koe mau ngahi ala hana, kai hifo ho aro, i mā mani, i kā te kina ki mau tō, koe ala hā. Mau hanga atu si tōwa, a whia mai koe mau whakatātaha i e whareri, whia kau mai mamahi, ka mai koe ni. Mau ilo whakapapau, ka pau teke i kai teke i kau, ia teki mau tōru, koe whakaofa atu ki mau tōru. Mau hanga atu e tamai, koe amanaki ere, mau māmai mo e tamai koe ni si hawa. Toka e meri no ia teki mau tōru. E mau wheo i fia i e mau poko atu. Anga i whawhonga mai ai awhia nā. Si kai ngā e ko kau. Whakataha mai ki e maro e whare koe ni. Toka holau mahari e taktaha i teki mau tōru. Mau hanga atu ka mau ka. O atu ki e whaito kāna. Si hawa, kau ai te mua e awhia nā. Mau hanga atu lau mahari e nā i mea kotoa pēo ki kai te mau si ai rotu vai. Whakatakato notu me i e nangirina.
Mau kore ave ngai malo i dia sisu Christ ko alo ka ko mau fuka mo ui. Keresu tau e ki whela mari maagani ke no foia ia te mau tolu o oa na hiki kai whai beo tai nata. Amen.
Oh,
Oh,
Oh
Polo polo e o tua ki ana, a te te pau e koe o e kaka, koko e uki au i te amoho, sarau te amo e kaka manu. Polo polo e o tua ki ana, a te te pau e koe o e kaka,
Go
Oh,
Bye.
Oh
Oh,
Oh
Kore ke hufanga he kore ke hufanga he ngahi tala whatapu do pe voso no whakatu he tunga malangani. Kai ata mo opu ke tataki atu alo Fakaosi o e prahekheka e wholau e tamai pe ko te roa wani ko Ofa Finau. Whetuku ka whamalo ki tamai e wani. Koe wheunu mai tau mo ui, tau la maha o tau mo ui o ausia mai pungpung whafu whakoni. Kau ko wheo atu ene ha whapapa. Ki haa taki lopi. Tau eki. Ki haa mata apure ki tau hini malu wharena. O atu ene ha whapapa. Ki whamiria pekia. Ui tau, a vehe whoki he whakamokopuna, wisi whanau whaea. Watu e whapapa makeheni, a sila pekia, Ofa Fui Finau. Oku ne whatahai tau tole pungpungpuni. Watu e kuku whapapa heni ki he whahu, ko motua, vehe whoki e whaamiri. Kai ngalo. Sola mo ulang mo hini malu wharena. O ku api pe taiwi. I tau whawhei katoa heni a aise aloviri kene hoko ko whaihiwa ma ki tau tō. Tau kore kia te ekene tāma ki tau tōre hini tahani ma. Ko sisu koe makaturi. Hiri ko iati tau whawhei katoa heni a pakeri tau. Kene kātakwa mori mori. Whawhatangan ya karo. Kari kia te tau topat nia. Kotsi suko e makatuliti.
mau kameo fio he wan. Ke tā wha ke ako maha pure ki mama di hang ko pai he rak. Mau whamaro he whainga mare mau mao ke mau heni. Mau kaunga kau whakataha hono whamoni. Mau me niti whawewhia ke tuku mai aha toko taha o ngai whoa. Lawa ke mau nofo e mo wini. Ke teo i ki mau tō. Whataha bea mo ia. E ngahi tō o ngā, e ngahi tō ngā. Whammo ui ko tō pena te whai. Ke ako ni ki nā ki mau tōlu. Whanau ka mai hama mōpuna. Mai wani mau ngā pio o whio i ngā koe. Ahoni mo ngai porokalama. Koe amana keke whaosinga e porokalama ahoni ka mo ngai teo whai. Nau tōru te nau whai ha pōpō ma ka tōru e ahoni. Ke whatō e ka tiki mau tōru mau iheni e whia whihe e hawani. Ke hoko ka ngai mea ke te teo e ki mau tōru ke mua hoko si ha ahu heni e ka hao. O kore i hoa whio ke tāpu ki na make heangi mua si ui tōu. Whanau, whamopuna ke nau mawa no ngā pia mua whia maari. Ua hoko e hawani ko haoa manahu. Hoko ka haoa koe whawhia. Ka whawhia maari e mau ui ki taim pēni e ka. Ka more ka ki tōni mo ki mau tōru koe kai ngaro tū ka mai maheni whamiri mo kai ngaro tōpe. Ngai mea te mau whanongo he ahoni. Ke tōni a ki mau tōru mo ngahi whamiri ke mau wausia e pia. O ke whina ngaro ke aha pēni te mau whokia tōki o awhio. O mga tūnga i he teo mau whai e mo ui. Tōni mo ki mga tōru a kōrau maari he ahoni. Ka maanga he programa e ahoni. Ke he whainga maari e pia natula he hoko ngai mea kumau whai. He koe ke hama mawhai pa mau maarohi ke ka hoko ngai mea kato pe. Ka ho toko ni tamai mau ngo ia e whiwhia mo whia maari e ngai mea kato. Ka mure mo ki mau tōru he ngai tōnu rou i he rea. Ke ngā o i tōnga mo i kato pe mau whai e mo wina. Koe i whiunga e ho ao ka mure ani mau tō. Ngai tā puaki ma ngai mea whia mau ke awhi he rotu wai he pongpongini. Ako na mori ki whakakatu e me langina. O lotu ia mo hu mo i kore mo o whalahi ho a whio. Te wako alo si su kraisi. Amen. Ka marasa ko ngā koe lot. Ka pehe whako e he hiwana ne whawhia mai lau maari ki he whatahangan. E whahauka tulewa e pio kalafi Ofa Fui. E whahauka peia ni hoa o whaanga. Ke tio la whina. Hiri e pio kalafi te tau whawhi whahiwa. Ki te tāma ki tau tō e himi ni mamalu. Whaina tā hara whina. Ka hiri ka te tau toko patu. Whiawhia ke whahoko atu e pio kalafi o Ofa Fui Finau. E hoko ko e wai o whaanga Ofa Fui Finau o ko lau ka tāpua ke whahoko atu aho pio kalafi kakako. Ofa Fui Finau na paerea a wau no maa asu na hiwa ni marana. Tuan ne ki ware wala. Kone ono mātua, a risi mereane ki oa. Te koe tangata koe ki, tangata puria, a wata haure. Na tupaka ofa ya whanau e toko fitu. Ko toko lima tangata, toko oa te fina. Ko lai taha, o William Maripuri Finau. Fika wa o siwe lea a ngal Finau. Fika toru o sione o feina Finau. Ya fika whare a Ofa Fui Finau. Ai o tanghena e aho. Fika nima o mere vita tutai. Ya o fika no o surieki. Kamata ai ako ako pala ton ure anga tu ale kware. Alwai o middle school ki high school. To whakafoki peia he le tamai ki tainu ko hi he ko siasto.
Leo mo pe mai kai ke osti tunga Fakaako ai tabai kim kana ane fu poto au kito he ngahi ngawe api ka hono nima. Na hoko a ofa o a whaife kaulanga i e tau taha hiwa fitu whaa i e taha hiwa fitu wau. O kawai a ofa hono langa o ngahi apisi atu ka tau te fito i e langa e api ako maunga saini haa i magau. Nane whakahoko i ngahi ngau e koe ni ka nane mei whai ai ngau e whakauhila. Leo mona kai ki sai e lea ko ka nane lau lele. Hiri e ne ngau e ka te kaulanga tawa whaa. Nane mao le wā whainga maari e ke ne kau ki siaso suka lai se kau. Kau maanone kai aki mini. E nane aru o ngā whakai se kau malanga i e tau kakato e ua. O si e ngā whai se kau. Nai mao le wai e ofa whainga maari e. Ke mao hono hoa o whaanga. Aia ko au ia ki le tiora kamo. Mamari kule anga tonga e aha ua nima o a kosi ta hiwa wau taha. Pena mafolau mai ki usilani. Te sila i homa whāwiri ki taimo i tāli. E te mpare hemiri tonu a tolo se pitema ta hiwa wau taha. Kuma mbao a whanau wha ako oka toko nima. Whanau tangata toko wha ua kipa toko tāki whine pe. Walai taha ko sione o Ofa Fui Finau, whika wā ko siwe, o li sita ate Finau, o si moa taimi. E hoko a siwe li lea a ngau Finau, whika wha, William Finau, ia si taha Michael Anthony Finau. I whanau e toko ni mā, o māloloa e toko taha lai taha, e ko sione o Ofa Fui Finau. Whanga woko puna toko fulu mā nima, e mālolo ai haki tama taha, ko Husea, e ofe pina lai taha ia o William Waisa Fina. I e tu unga, o e ngahi ngau e hanga. O ofa na ane manako i e ngahi ngau e pe o kune lava ngau e ai. Kana ne whiuna pe ke ne mahoko ia pa pūre. Kana i ku pe ki ai. O e tō taha ngau e maohi ne. Ko e uhi, ko ne ilo o mahu inga a tau ho kāne. I e tuunga, o e ngahi tuunga whakailotu, na e hoko a ofa ka tō taha whai ako lele, i e rau tō whasaka. Nā ne te hoko peka mai, lakanga ma ke, nā ne hoko ko kulukulita a tau lai ki lahi a ngai taimi lahi. Nā ne te hoko peka whai ako whakaatu, i e taimi ko ngai. A o mai ke tuunga o e maha mahaki whakai sino i ta ua te taha wa na ma kolawa ta mo ofa ki wawau pe ma hoki mai pe ko ia e si ta kono sa ofa o ne hoko ai ta awa sisi me a ko ia waka ta ko o le mai na e Kakai kui ke mo e tō tahani, ne lahe ngai mahaki, na pehe tō e tāwu le mokua. Ana ta tāwu na ofa ne pehe, o pepe taimi, ko taimi pehe. Ko tui, ne o ka whainga taa, ko mawai tui. Ka apu iai amalaki lele, e tō whakataho ta whāmiri e ka auna. Ko whakamālolo tō ngā ia te koe, nā ke hoko, ko e huse pāni, ofa moanga lele i te au, e tāu whango pū māua. Ia hoko kata mai te whānau te humini, me whangamoko pūna tō tāni. Hoko a ofa katoa tāni, e mao no ngai kau ngā mea lele, e me tō tā fia te koe o ofa. Nai mo ui fia fia,
Tō taha ngau e mālo, kia mo mo ui whakapotopo. Tō taha ofa. Ofa. Whoraua. Iai pe amara krele, ko ta family he pāu. O whakamaro lahi ati kāina, family, kāina lo, ngai kau ngā mea, o mo i hen, tau ngā whakamo on, ia whakai ke heka e whorau koe ni. E iai pe tai, te tau whōpe, tāra tata. O kou whai e, e roto maurara mo on, e wata suka ai su, eme. Ka whaingata aho hawhinga. Ka whaingata aho hawhinga. E malohi mai o whiwhinga. E amoko e mamai e mi e ai ai whiwhinga i e ulu o e tau whiwhinga. O wana ake ko'i. Me ongo ai vai vai. Te tau whiwhinga o ka mama he ola no whinga. E lelei a poni poni whinga. Wahi pe e tau mama hi pe a moe ahi ahi ka e mau pe o pale whinga. O wana ake ko'i. Me ongo ai vai vai. Te tau whiwhinga i e. Kapau te tau whiwhinga pe. Ka kohato o tamaki whiwhinga. I kai pete neri aki whiwhinga. O kui kai ai hame a e motuhi e me ofa meia te ki tau tolo whiwhinga. O wana ake ko'i. Me ongo ai vai vai. Te tau whiwhinga i e. Kapau te tau whiwhinga pe. O watu foki a e whamalo ke ni ihi na nau kau he konga uraki koe ta proklama e kukuriri. Te tau hoka te tau proklama. Hiri pe koe ni te u whahapata ki popo. A hiri e ku ki popo e whahapata e pata ki te kei aha. Ko te koni waha ki rea. A hiri e tua e te koni waha e whahapata e tau rea tupu he e hosia tōla.
Pea koe tau hiwa tuku e honi, ka whawhi whahiwani tāma ki tātou e hiu taha tolu ki wā lau e ni koe tofia. Ni tau whawhi ka atoa aise alowi, kini ka taki o tāpuni whatangani ati halo. Whamiri ka meho ke kai. Pungkonga mo ni ka tiki mautoro ko inga kore. Papakua ku whakongai ku mautoro e pungkongo ni. O ku tala he aho. Ai urunganga ko ia e toko taha ko ni. Maa pende ako toa. Whai mo fua pende ako toa. Tau ngo i peo ku tau fia maari e puna fia. Ie ku kei tupu hake ko ia ko i motu. Ko fume alahi ia ka tiki mautoro. Ai mau alfa heke heka hataha e whamiri alu ki hawhanua muu. Pea koe mau alu koni ko whaheke heka ku mau alu ki heke ngahi whamiri, ngahi otu api, whai whiloa ki, pea ko nau tangi. Tangi mo e mo mātua. Ko tai whi māwai he wholau mei tonga ki hawhanua muu. Taimi ko mo haoi ki malai wakapuna. Tala mai koe ai waka koni, koe alo e toko taha koni. Ko ne ui mai pe koe waka. Toi whaka fua e whae, ko tamai, ko tō whiwhine, e tami, tawhi māwai. Kai he taimi ko mau sia tai ke turi ke taha tami ko waa te wholau ke whono muri koni ko whai ke wholau. Ai fia whamiri ko koe aku mau tōru he tawhaki ko ia. Tari le lei mai wha, ai toko taha wholau. Nau talanua pe po ko ia aho. Talanua me aho ko ia po ui. Talanua me po ui ko ia aho. Ko unga ko fia he mataki ko ia ko e whuloa ki te puri ngaki. Ike kia e taimia ko ia ai telefoni toto o taimi ko ia. Ka ku hanga he mea ko ni o whahama ka tiki tātou ia ahoni. I he wholau whahoko hene. Ko si pinga tatau tai fia mawai. Wholau ko ni tō taha koni boko wha. Kaki tau floto ki tau whia mawai mo tō taha koni. O tau maheni, pera ko whakalata e whia ohi. Kau kaki tau ilo ki ta whaaketaha. Ko ngai whamiri ta whaaketaha. E nau loto. Aho po uri. Po uri aho po uri. Koe mea te nau whahoko ta whaaketaha. Te nau tala noa e whia. He taimi ko whao ngā mai ai waka ko ia ofa. Tō taha ko ni, taimi ko tōpio mō ahe ki ai. O si maa upe tō taha ko ni mune kato. Pisope, kai ngaloto, o si maa u katoa kia, te teo peo keu alo. E ofa o teke ke puka ho tikite. Teke ke puka ho tikite. O teke ko wakai na ko, hao e waka alo, pepe a ofa masi. O pehea ko wakai. Hao e waka alo, pepe a ofa. Ko peha ko wakai. E he mau ahi whamui mui ki he tō taha ko ni mahalo pe ko e weekend e ua. E mau ahi whamui mui ki tō taha ko ni. Ko e mau ahi mau pe ko ahi tō taha ko ni. Te mau hangu mau mei tō taha taha pe. Ko alo mo tō ko ni. E ngai be te alo tō taha au. Tō ko whi alo ko ni. Ma al toko tolu kakato pe talo en fono ma to fato nga ko mato al kakato ni ki to ta ho pe fai ha ke to ta ko ni ta to e ki de fo ha fo ni ko ta ni ko ko de me fai ta ya ko ka ko ah to ka na malanga yo ko fo ha ko ni to ta ha ko ni pe kia o fala ko ta ta ni me lau kau aki tō taha ko ni tō ni. Ka mōt pe tō taha ko ni lau kau aki mua tō ni. Ne tau tō e hake tō taha ko ni mau ahi tō ni. Se pake malanga ia. Ko tala mo fua pe ki he. Me ane amai. O hao e ki o awi ni kau maa anu. Hao e ki o awi ni kau maa anu.
Fola e kiki he palafita ko Isaia. Isaia. I taimi ko wala tau ave ko mau ni. I taimi hu mai ko mau ni. Ko na hu mai he fie mari. Hu mai he fie mari. Ke na foha. Rakia. Ua. Ko na mo he pe ho na mo ma ro pe na mo he. Taimi ko ha ni ko mau ni. Tolu. Tange ki ka sai. Te wala o mai ki na tolu. O pika ke ilo he tangata. Ke ilo tangata ya ko ma ni on nem ko la ha. Ka ko tai fa e ki o ave ni ma ni ko ke ilo he tangata. O no fa o ku ave ku ma ni ma ke mo to. Ko nga ko ko mama. Ha? Nga mi ai fa na ha ai ki o tang ke pa lo fita ko isa. O matala ke to Paula. To ko ya Romano va ra ke no vestitu. Ko kau mau ni oni ko kakai ofeina e. Ko kau mau ni oni ko kakai ofeina e. Ko kakai na fai nga hala ko na whakatou mau. Maka tuunga i ta o suklaisi o fufurua na nga o na wanga hala o ma o na hokai o hao e koe ma oni oni o no uia koe ma oni oni kakai na fai nga hala e i ta o suklaisi Fulu ai ki nau tolo maa e nau hoko o kakai mauni o. E whaafonia ke kakai mauni ni arang. Kakai mauni ni. Kakai na nau whaia ngā hal. Fufulu ke tātā o lami. Pea nau hoko mauni o whaafonia ka hewani. E whaatātā kwene. Ko toko taha kon ko Paula. Apostol kon ko Paula. Toko taha mauni o nia. Ka ihe mo uia Paula ki mua. Ko toko taha e nai whaihia. Whakatanga e siasi. Tā whakamamahi e nau tolu na e tui ki he wafa suklaisi. Suko e mo ia Paula. O wa ope o kau hono tolu maka i koe a Steven. Mo ia Paula. Hana e ki o ridio e mo ia Paula. Hoko koe mea ngā ue he ni tōku. E hoko rewa Paula ko maa o ni oni. O nofo whataha koe tamahe wari. Ko maa o ni oni ia. Kakai, ia tau ngā tono. O si afio i peta mahe wari. Katoa kakai katoa he mamani kori. Puo pau ki aho tono no. Hame koe lawe te i. Hoi au keki anga hala to e fo raku makatoro. Hoi au keki ane hanga hala to e fo raku makatoro. Ila hake puria katoa e kau. Ko ki tau toru. O ki a tau ngahi tono no. Ka koe makatu unga. Hei keti tau lava tau toru ia o maa on. Tai kaua e. Toto e la mi pe ko alo o tua. E nai ofa pehe o tua ki maman, ko ia na ne whake ano alo tofu peta, ko ia e tui ki tai kia te ia, ke oua na ne mati ka ne maa mui ta ngata. Pea pehe ki e tohe ka mati o no wahe wani ma, no vespano. Pea ku alo atu ai kau maa oni oni, ko toa pe ki he mo ui ta ngata. Ale mani oni ko toa peke mo ita ngata. I he whaosio singa mo ia ofa. Nai whakaau ngā i lele e ofa ni ki taini mo meniti ko toa pe ke whaau ngā i tata e ale. Ke ma whakalele ia ki. Ma i he hoko ko pisoka ofa. Tua ofa koe ma anion. Ngā tonu pea ofa i gila. I he e ku hoko ko pisoka ofa. Pea hange koe lea, pea hange koe lawa e kike he palafita koko Isaia. Pea e hu mai ai maono ni te nau fie maari e pena to. Fie maari e. O whaia tānu e te nofo. Koe ku wakai, temi koko alo. Os mau au ia piso. Os mau au ia. Os teu, os mau au ia. Kako ne temi koko. Eke te pehe o whaia koe te mea. Mohe nerei pea o wha. Hu mai he fie maari e. Koe rea ia e. Koe kau maano ni te nau huma e whia mate. Mahalo pe kua uia. Heke te whia mate au. Kai koe tō taha koe ni huma e whia mate. Ofa. Mō mu atu. Koe halai na kō papa. Kai oa ko tau te whetau raki. Fia i he pongponga te tuku.
e kainga o ko whamoni atu. Siasi, mo oni mo ui pene taha funga mamani. Oku mo oni, aka no ngahi o wau. Oku mo ui, aka no ngahi o wau. Pea e mo ui, aki nā tolu e kau ki ai. O hange koe whorofora, ai o tuaki a Ceremonial. Ceremonial, o tuau e mo ui o ke koe o tuau e maki. Whorofora e kika Ceremonial. Ceremonial, koe o tuau e mo ui. O kui kai koe o tuau e maki. Koe tu o tau lau maari mo tau tolu katoa, ko tau mo ui pe tau tolu, koe mate ia, koe mohe ia. Ui e ikio. Koe o tua e mo ui, koe o tua e mate. Te tau mo ui pe tau tolu lau kuoho. Koe ku whamonia ka te ki tau tolu e kai ngaro tu whamini, a pe whaku kai. Koe o tua o kune mo ui, koe o tua o kune mate. O kune o whalahi a te ki tau tolu, ka te whoke ki u a ui tau, ka te mo ni whanau pai. Koe ku whamonia la ku maulala muni kua supraisi. Kore ke u whamaru atu. O tuku ha whakatapu. O ala mai te kirikiri ua. Pe moe oli taupe, e tau kakapa. Whatapu atu kia tui vai, ka moto, hapa tāpuri. Whatapu atu ke un motua. Whatapu atu ke ope o aho. Whatapu atu ke hata klotu, hawha alua tonga. Kau ni wā kai e loto whakawholofola. Whātula watu. Te totoka e whakalaki pā. Ka mahunga atu e whale tori ia. Ka hauko atu e mawhatongia. E lawe a Bishop e Whikawaki mo e ngahi wiki mariwa tūna e lawe ki mau aahi atu. Kia ofa. Mau aia tu, tai mau tole wito o whikau ki mau aki lo te whare o tano potaria. Kai alwha maa popoi, lo ki a ofa. Osi no wha maa popoi lo ki a ofa huangi hoa whanga o whao mau. Ka matai mau pōtara noa. I lo te whare. Taim no be. Ko hui mai pe kia. E di te ora. Tu wange mua ka Bishop e. Ke nau ha. E te ke hanga anu. E te ke hanga atu o mao ene. E nau taimi. E nau ha nau tau kia au. Mau whamau mau pe mau katai. Mau alua tosio ke pe kia. I whaosio se mau tala noa. Ane kore mai kia mau tōru. Pe lava ki whengai mai. Ane sariote si kuta whakauhila. Mahalo ku mōwilo i pesi kuta whauhila. Te kia holo pē, ka te whanoma holo pē. Koe uhinga lahina ni whakaamu ke mau ane sariote si kuta whakauhila. Ke ne aluatu ai o whahoko, e ni ngau i whakai tau ki. E ngau e whakatauhina e lawe ki ai te koni raki, e mautala noa, e hene wahe wahe, e whailot na mawhahoko i pure lolo. E iai o no hoa, pe a saini nao ki ngai whamiri, pe a hoko ki na ua koe konga o whamiri ko ia. I ngai whi mao ko tō peo whamiri, whakatua sino mo whakalau maari tēnā tokoni ai. Pea ka bau, tēnā whainga tāmaki, tēnā ripoti lewa ki Palestine whine o whaka pe ki Palestine kau māpua.
Ko nganga to tahana. Ko tu ke whakamon whakatah mo ia. He a honi. Aia, kune peheo kuiai ha o tua mo ui. Kuiai ha o tua e ofa. O kuiai ha o tua manawa ofa. O kuiai ha o tua o whainesi. E whakau atu ke kamata ngā. Nei ngahi au tua e mamani, e moelangi. Penane whakatupu i mea kutoa pe. O whakatatau mo hona whina ngaro. Nāne wahei ai maama me pōuri. Ai whanua, ka moe vai. Moe mea moi kutoa pe. Nāne tuku. E whunga mamani. Ko tumutumu pia mo e lito e na ngai whātupu. Ko na ngāo he tangatau mi te whineri i hona tatau. Nā ne tuku nao ke mamani ko na ngāo he e na tokanga pia mo tau hia. A koe uhi ko e na whiri tau taina na hoku ai e whainga taa e hona ngā. Pena iaia kona na hoko ki hona mo ui. Hange e kai iaia whina a whainga maari o hange ko ia ko e ni ngai tala o wha. Ka gofa awhetai o gai hao tua o ofa. Nā ni whake no alo o si sūkala si ke ne hifo ki maamani. O hike ni vete ange ai hae mo whainga taa, ai kona koia e tau mo ui ai. Koe paani e tau tamahewani o wha, tau hao ke mo ui, koe ni ke te teu ki tau tau ki haa, koe tato ke poki hake, o no whaatah mo ui. O kou whakau kau ke whakaafte loto o wha, loto ofa, anga vai vai, o anga malu nei whai wha mo ui. Nā ni whola o pehe. Hau kia te awa ki mou tōku tō pēo whenga mo mawhasia. E te whua kia whi maari e kia ti mou tō. Tō oi pā mō ngā. Kia ti mou tō. Pea mō waku ia te awa. E ko wanga vai vai mō ngā maru. E te mou i loi. Ai whi maari ki mou lau maari. E whaingo fua pē ha mō ngā. Mā pē. E kaunga. Dear brother and sister, I'd like to share some thoughts in English with the grandchildren and the children. Some words that might inspire and that you may find peace during these difficult times. I testify to you that Heavenly Father has been aware of what you go through. He suffered with you. And he is grieved with you. In the book of Isaiah, chapter 41, verse 13, for I, the Lord thy God, will hold thy right hand, saying unto thee, fear not, I will help thee. In the book of Revelation, chapter 21, verse 4, and God shall wipe away tears from their eyes, and shall be no more death, neither sorrow, nor crying, neither shall be there any more pain, for the former things are passed away. In the book of Exodus, the Lord shall fight for you, and he shall hold you, and he shall hold your peace. In the book of Deuteronomy, be strong and of a good courage. Fear not, nor be afraid of them. For the Lord thy God, he is that doth go with thee. He will not fail thee, nor forsake thee. In the book of Proverbs, trust in the Lord with all thine heart, and lean not to thine own understanding.
In all their ways acknowledge him, and he shall direct their paths. I testify that you may find peace before his words. Last night we had the wonderful memories, unforgettable memories of Ofa. Ofa has shown us the way back to our Heavenly Father through his actions and words. As mentioned last night, that he was a giver because others needed more. He loved his Savior before his heart. His earthly mission has been completed. He showed us his Christ-like attribute, and we need to follow him. My question for us today: what legacy will you take from Ofa Fui Finau and carry on with you? I testify that Ofa did his best here on earth. What mattered most for him is love for his family, his love for his wife, but importantly, his love for God. I testify the material things of the world, it wasn't matter for him, because we won't be able to take it with us to the other side of it. I want to conclude my testimony in tongue. Sa whanungoa ngai tala noa ko ni kia ko nganga, Ofa, tauhi wā, Ofa Fui Finau, mau ofa ki te koe. O hongo kia te mau tolu o ngai ngā ue, mo ngai to kondo toa pēke no la ngaki anu siasi. Te ulawa pēke uki he, nā ke hoko ke tamai o eiki o kawaisi, i ngai tō onga o e ulu nganga, kai ope atua o ofa ki taha kotoa pēke. O au whaamu pēke wahi wahi atu, o lahi lahi. Ka te whanau nau he, o i hu, o i upu, o ngongu ngā ai a hau. O tāla e mo kāpui he, o mo haa wanga, pangana, pia mo mafi e whaiva tāla. Pia isa e whatu whatu, whala, pia me whare la lava. Ko hei whine o laki ai tangata. Wai o lai ko tā pinga maavu, karo whiamana e whisiki mei mana. Ua ngai aha tangata, e koe whāmiri ke tā ngata, ke whāmiri ke hauka. I e whare, koe alanga whare, nei tōhana pō, pia hiriki ki ai no hanu la lango, pia teka ki ai no i tu poto mono tā poto. Toki laini atu ki ai, ano pōwhiri, o hai ki ai, a hono kahoki mo hono apai. Pea osi, ono li ki ai ono whiri anō, pea toki tā kai a kia, ono ahu niu. Pea toki whakamau lewa, ki hano, tau whatonga motua. Pompongini, whamiri, o ma whesi, ai tau whatonga motua. Ko whamoni i tau tōku. Pau te tau tau haki ulu nganga ofa whai e moia tau mo ui. Ai ofa, tau hi wā, toko ni. Tau mao ngai tā puaki, tau puaki mai te mai mani. Kia te ia, o whonga ki tau tōru, o ko maho whala, e ri moto, o ki wha moa pia pofa, e wafa Christ. Amen. Kapauna mo whatonga e hoko pēhi wāhu. Makapea ka pisope ki olunga. Ki lere pe tau hiwa. Oku kamarola ia pito kia piso. Kui ku o ngoi pe ku unye ngoi pe lota o wha. I motol wo ku ilola hiangi ki tamayo me angkolo pe ni. Ku kake sa ia e whai mea loloa. O mau pe taimi, o hoko hiwa, o tamata, o upa malo ka piso. Nemo na e
ke hoka to pe iwa ko ilo pe na ne ongo i pe la mari ai tamai me angolo ko ni ofa o kore pe ke u ko hoka te pe e la mari da tau nei mo ia te au ai ata mo ke ki whanga mari e mani ke mai wahe pe au ki whamon o ki manatu meri e pe ki e tamai na me angolo koe ni ko tau ako nak whalau mari e na isi whahau ka te tau piso pe o mai toko ni mua ai tuko pe ke u whamalo ke tau tamai e wani koe ui ke e ke yomi ki tau tolu i e ahon mātuunga pe i e tō taha koe ni ko Ofa Fui Finau. Tapu atu ki e kamot ma kui wai pari whau. Tapu atu ki e urumotua. Ma tapu atu ki e whahau. Papa make ki e sino pe kia ya Ofa Fui Finau o ku mātuunga i e tau i heni i a honi. Oka te ku whapapa ki a whapaurai, wharunga tonga, o kai ki ulawe ia. Ngā hi tunga kotoa pe ku ton ke whatapua, kami he tunga malangan. Ai ata mua mo ke ki whanga maari e koe ni. Whapapala ia pito ki e pisope a wha. Koe koe ni loto mauraro ka ni omi mo ke whanga maari e koe. Ki wha ki popou no ka tik tau tolu. Ane po i e kolka mai family. Nā ku tangutu pe ku whotuanga o sio ke lele ai fa family mai mana kueli ya na usio ke fa na u fa mo puna e pe ya ta ya hoko ki angolo ko na hoko ka to pina tol ka ke tiol na ma na poto o ki ma tol go me no lo ala valu e ja ma me ma te fa ko nga we me mo ya ko fu ya o tu ko e ka me mo ya o e tangata fani au au ilo pe ki ai e family e tangata ni o rewa no lo la ma e ilo pe to ya ta ma fola ya ni o ta tau mo fa ke ni lava te fa ta e family famoni ke ai e ka gore ba do pe me ka kai o wa ni mal mal e fare malo pe ka te ya ta ngata be ya of mo nela wa ta si kai nga hore wa e tu pe kai nga ke tau ta ke tau fa ka ko hore wa ko ki kolo si e wa ki kolo ya umakula ko tan go tau tala no ai go e lo la wa lu pa ngalo ma pe ki kolo ko ni ki tan go ku tau tala no ya so ko lo la la no lo to pe ke fa mana ku ka te tau tolu e tohi wasi o le vai ua kiwe si whao no. E lea kua nā Daniela koe ka Filipe. Nane pe alea nā Daniela kia te ia. E tupu halelei mi Nazaret. Kia pe he Filipe kia te ia. Hau pe o mamai. E kainga. O loto pe ke o mai a ki wheu. E tuka te kautolu. Ia inai ha ki lelei ka mi horewa. Roto pe ke taria. Io. Koe pe kia. Taini me wana e pange o ngongo ku pike ape angolo koe ni. Na ku ongoi moani e loto e piso pe o whalahi ke kota koe ni. Na ku whenga o lawa fi kota no Auck mo to kota na to ngau fi kau fata o ngai ko na lau he wifi e ke diola ni bio kala fi
e to ta ni ko ma me ja to para ta vano ke pe ka la fi nei hua ofa ke nga fi ka langa ko ni sai ni ha ku ia ta wa fit fa ke ke ka wa ofa ia ke siasi ke ta ta ni mai a ofa ta fa ka ke e ka ngalo wa ko pa pi lu ia ke siasi ke ta ta ni ma ofa o fa matala a toa na ni ta ni de mo ni fa matala ke ka wa ko ta ko ni ke ka wa ofa ke siasi ya si rai ko ni si ta e ka langa ko ni sai ni ha tawe fa na ulanga to kala to ko ka te nga fa fi kau o fa wo fu wa ta u ya ono te fit ai ho pa off ko me nga o ai ko si skola si e mama ni o fa malo to ma ia mo ni off pa ta si binga nya lava ke fa ho te ma go te go tu i bula ga wa ki ko e fa na o ma to e ga ho re ga go to ni wa re go to e mama ni o tu na e lava e ka nga fe ka o ta ko ni ai ana no ki u ngana ai mina ne fa matala mai me to no lo mata ko e tangata nga vai vai mo na off na nge ki ha fo ka ofa ko ni KCE ina na pu i to ta ko ni ana tangi bia ofa mo fa ko nga o te ko ilo o tola he via ni i ya ta to hen e ma ko nga mali wa ko i ya ko malunga ko sai ni ha ko tu i to ta ai ke ka o fa malo na la ko ta fa o i nga le le agi wa pa ko gi ko fa la wa ki ni fa o ga nga o i ro la ma ta ko sai ni ha o tu i via ki palo via pe ko loto ke o mai ke ta poni ke no fa matala ya nga nga to ta ko ni ki le atonga ku pe fa to meli ke ta nga ta ta we ku te li o tu i ku fa na wa pe of o kai mate ya ange ve la va piso pe ke fa ta pe no sino no la ma ni ai o wale o tu ko no sino ke ki mau ko dal ko fokia no la ma ni o ne fia tai tu go ta u wa ke e le ofa o le fa o tu ai ko ofa fa ka ta ko ofa go mo mo ko tu i le ta ta mo ia fa o ofa ya ke ti ola ma mai ko lo mo na fa na ko ofa ko tu i fa o tu a pe le ofa ko tu i go e fi palo vea pe ko ni ko te no foi a o fatua meli ya na mea le na lava ke te tona e ko tu ko e fatua meli ya off ne ho ko nga to ta na ni nga o ya ke nga pe kau e fa ko nga o ya ki e mama ni ni ki mu ani te e fo ke ya ta mai e wani e ku ha ke fo no e malo ke tawa ke de ono ai kai ma feta ula ke me to ta ko ni ne pu ke ma pe un ni ma pe a kai ne u ya ke fa dong ya o sa wi ke u o ku ha ke to ta ko ni ke la o pe lu ane pe lo ni ma ba ni ta la ma o ke fo ke fa ka ke vo i hala nga ton ko ya ka mi lo ma pu ke le ma tua ma lo ko hala lo ta nga ton ka ya ke ta wi fo no ai to ko te whekau rere tuku mai kau, tūma. Fua o whatongia, whatatau, ko te ngana tamai wani. O ato ia whiawhi. O wako pa maroa. Ko i koe, ako naki le leibu ke omi ka te au. E fua ke whatongia. O kei wa fua ka whatongia ka tangata. Ko ke fua ke tau tamai ni wani. Ko ke whaosa ke ka inga. Ia toi wā luke pa kono wahi wā pa kono
Vestolua. Kuloto peke ke tau ke vai ka te kautol. Ko lea ia e whamuina ni whahoka pita. O ke katoi li liu, ta koni ko ka inga. Ko tui e ka inga pa mui whamil. Ko ki mea ia na e fia e tō taha koe ni. Nā lawa ke ne tokoni, kia ni ihi pē tini whia mau ni tokoni. Ko e lahi mo ui e tō taha koe ni, ange ka tau whanongo ki e ngai manatu meri e ko mari watu. Nā ne hoko ko a tō taha whatau fulut. Nā e ui agi pē tō taha koe ni ko ofa fulut. Ko whamalo kia te ia ko wilo. E lahi sa ngai whamil. Kata te whito me kau ore wāna nau mau whiri ka me e furuti ko ene e tamai ko ni. Ko whamalo kia te ia. Ko tuke ki ngau ene lea ulawa ke whaapo e tamai ko ni. E mamani ko ni. Wata wange pe ka pau e ke tau to'o pea ki unganga ta. E ampolo ko ni. Ki au ngai ka te tau to'o. Ko tuke kai ke te au ngai kia. Ange koe lawe koe piso pe. Ko ne foki ana e, ko hiwa pe moe fia. E au mai ka te tau tolu, e fua ko tau mai whatongia. Ko whape, whamiri ko ki whakamari e koe ni, whawhonga e te piso pe. A whamaro ka te tau tolu. E kai ngā ahi ko tau pe, talu me ah. Mai hoka e ui ke angolo koe ni. Mai whera ulau ni alawa ke mo whao. E kai ngā lotu. Nai lotua nai lawa ke mo whao. Ke tamai koe ni. Wata wange me hanga tamai he wani. O whai tau pe kina ki tau tō. O whata tau ngai hori maani oni. Tau mai loto. O whamoni ka te tau tō tato i veive iwa. Ko sisu ko kalansi. O whamoni tato i veive iwa ki kai mate. O kune mohi pe ia. O tau amanaki le le ia ah. E lawa ki tau te whetau la ki ai. E mo Ofa Fui Finau. Ko mawa o whalangia te kumotoro. Ki lea pe ko whao. E wapa si suko kalansi. Amen. Wow, eni, ko e tofia. Oh
o tō mafi, ke mau tō mai tangata ui ahi hewa. Ke tā poha ho hua wha, ke hoko mai hokuri anga ki mamani, o hangi u whai herangi. Hangai fō mai mea whionga maa, ta maa, o maa anu ni. Maa tō reni koe konga ho whanau. O maa lo nuku mai ki maa mauro e whareni, i e pongpongini. Ki maa hoko koe kauwha mo oni, ki he ui maa oni, lau i whai, ki taha ho ngahi whoha, Ofa Fui Finau. E lau ke maa whiohi, i he mamani. Ko lawa kene i kona, ai ngā wene lau kene whai. Ko ke whemao ke whoka te ki api. Mai wāni mau whamaro ko ngā i tōkaki. Ne lau ke whahoko he pisoke no mono tokoni. Lau ke mau inasi ai hea koni. Ko rea whamato ato ho tokoni. Wata o mawhai ko mau ngahi loto. Ki hoko i a koe kā pasa ke mau mo ui. Lau ke mau teu i e mau mo ui. Ki ha ke tāu. Mo e aho ko ke whai. Ko ke ui ai aho fo. Ofa Fui Finau te ni whoket ki api. Ai wāni mau tangi a whiona. Ko ngā koe whakaosinga. O e whiohi nara ki mau whahoko i he mau maure whare. Amana ke mau whai whanonga atu. Ke tōkua o whangiano api mau. Mau kore whamata o hau toko ni. Whalalanga na tūla. E whahauwhe mau mo ui. Ko ngā koe whanonga te mau whai. Rā ke mau a, rerei e whetū. Api mau o wha. Rā ke whaosia i ho mau ngahi whatongia. Mau kore whamamore ke whenā, ko ngai tōno no hame te mau tau, whamamore ke mau tōru. Ko ngā whai tāpu kina ke mau tōru. Ke mau whenga, whaiwerenga. Ke mau tauhi ko ngai whikau. E tōnga mau mo ui. E hua whasiso Christ. Amen. Maloat. Ora que tu mata ku e au. Mamai. Sino peki au tau ya e. Au boy. O malo que se asi. Malo asi. Pai katongia, i tama i koe. Hoko mou. Asi e. Hon. O hoko ia ke ni hanga o. Kolo i o maulo i mata. Koe. Hakatai ko mauia. Ia koe tau. O si pe koe ni e kua maro. Pea tau. Whanonga atu ka tau topu whakakaka tope. Iono api mau, maro abito.
Oh